アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4属性15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。5月3日のダイジェストです。3日の午前中は諏訪教室の整理と会食、午後は諏訪教室のご案内とお墓参りとお寺とお昼寝、夜は買い物とルーティンと動画編集と英訳をしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、非属性が赤色の才能がウォーキング6445歩、黄色の才能が動画編集とブログ、風属性の黄緑色の才能が拡散、Twitter、Facebook、YouTube、ノートホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアをしました。緑色の才能が親戚の方と会食をしました。水色が諏訪教室のご案内とレイアウトをやりました。青色が暗記暗唱、日記の英訳もしました。水属性の才能が紫色の才能がタロットカードと石井ゆかりさんのデイリー占い、ピンク色の才能がメイク、ファッション、フェイスマスク、オーラルケア、気象が身だしなみを整え誰かを褒め感謝を捧げ自分を愛して褒めました。薄橙色の才能が洗濯整理、お風呂、薬を飲むのとサプリを飲むの、寝る前の整理整頓とお客様をお迎えする準備をしました。土属性の黄土色の才能がお買い物、両学長さんの動画とライブ、外食、茶色の才能がお昼寝と漫画、陰陽の陽の才能、白色の才能がお掃除、換気、浄化、お参り、お祈り、お墓参りをしました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、親戚とお墓参りをして陰陽の陽、白色の浄化の才能を育てました。親戚と会食をして風属性緑色、友愛の才能も育てました。教室をご案内して風属性水色、ロマンの才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨月でお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今の際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。アプリシエイト。ということで Google 翻訳を使ってまた英訳に挑戦しています。間違っているところいっぱいあると思いますけれども、だんだん上手になりますのでよろしくお願いします。Introduction. I appreciate. I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama. Fairy Godmother AIZM. 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water, 4 elements.The 15 colors can be combined to create endless talents. My 60th birthday next year. This is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms.
I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and try, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of May 3rd, Saturday's morning. Organize a classroom and have lunch with relatives. Afternoon, guidance of SWA classroom, visiting grave, visiting temples, and taking a nap. At night, shopping, routines, video editing, and English translation. I wrote the timeline in the note. Please take a look. Heart mark on the color I acted in, so training and study to develop my talent in 15 colors. Fire element, red talent action, walking 6,445 steps. Yellow talent action, video editing and blog. Wind element, yellow-green talent action, spread, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba and blogger. Light blue talent action, SWA classroom, guidance tour, layout. Blue talent action, memorization, recitation, diary. Water element, purple talent action, tarot card reading, Yukari Ishi daily fortune telling. Pink talent action, makeup, fashion, face mask, oral care, getting dressed after waking up, praising someone and thanking them, praising myself for loving myself. Light orange talent action, laundry, organization, bath, drinking medicine, supplement drinking, organizing before bed, preparing to welcome guests. Earth element, yellow ochre action, shopping, Ryo University president, video and live performance, eating out. Brown talent action, napping, comics, in and you. White talent action, cleaning, ventilation, purification, prayer to God for ancestors' prayers, grave visits. What kind of talent did you intensively raise today? I visited the grave with my relatives and nurtured the talent of yin and yang and white purification. I had lunch with my relative and nurtured my wind element, green, and friendship talents. Taking a guide tour of the SWA classroom, I nurture my talent for wind element, light blue, and romance. That's all for the report, video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso.
The next narration was sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past. Don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happy. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。